Head vaatajad ja kuulajad, veebisaates Taevast tuleb appi on minu vestus kaaslaseks täna Usuteaduse instituudi rektor Ove Sander ja võibki arvata ju selle põhjal juba, et juttu tulebki sellest samast Eesti vanimast erakõrgkoolist, kus on nagu suviti ikka käimas ka uute õppurite vastuvõtmise protsess ja iseäranis ja kõigil, kes mõtlevad, et võib-olla tahaks ennast täiendada ühel või teisel teoloogiaga või ka kirikutööga seotud alal, tasub kõrvad kikki hoida, aga küllab teistel ka, sest et alustame päris kaugelt sellest, kus see kool oma algus on saanud, et kui räägitakse Eesti vanim erakõrgkool, siis see ilmselt tähendab, et seal üksteist või üksjagu ajalugu ikkagi taustal on, et tihti lugu ju ka inimesed räägivad, et näed, et see või see kirikõpetaja on õppinud konsistooriumis. Et mis lugu ove sellega siis on, kuidas see kool on alguse saanud ja siia jõudnud? No kui natukene humoorikavalt peale hakata, siis kõik sellised väga head asjad ju nende kohta ei saagi päris täpselt öelda, et kuidas see algus algas. Ja selles mõttes ongi kaks sellist versiooni Usutuse instituudi alguse kohta, üks siis natukene ametlikum ja teine võib olla mitte nii ametlik ja see ametlikum versioon siis räägib aastast 1946. Ja kui mõtleme tagasi ju sellele ajale ja olukorrale, sõda oli just lõppenud ka väga keeruline aeg, et kuidas ikkagi tookord need inimesed ergi siis Evald Saag selle loa välja tõi, et see kool siis võis alata. Aga see teine versioon või nagu kaugem ajalugu tegelikult läheb Tartusse aastasse 1943, kus siis tegelikult Saksa okkupatsiooni all siis tehti ka katset sellise usuteaduse instituudi rajamisega, aga kindlasti mitte on see rajamine, vaid tegelikult ka kogu see instituudi teenimine läbi nõukogude aja ja ka ütleme viimase siis ütleme 30 aasta jooksul, kus ikka oleme kus ikka küsitakse minu käest, et kas see instituuti on vaja, meil on ju eks ole Tartu Ülikool olemas, et tegelikult see on ikka Jumala arm ja ime, et see kool jätkab oma tegevust ja vaatab lootusega tulevikku. Need juure tuletuvad sinna, kus ülikooli usuteaduskond siis võõrvõimude poolt kinni pandi ja tuli siis leida uue võimu tingimustes ikkagi need võimalused kirikutöödegeid koolitada, sest siin luterlikus kirikus me ikkagi peame oluliseks, et see, kes õpetab, oleks ka ise esmalt õppinud. Jah, see on nõnda ja olen muidugi tagant järgi kuulnud, et kui siis nii-öelda seda luba taotleti 46. aastal, et siis loomulikult ei räägitud sellest, et me hakkame nüüd siin vaimulike koolitama ja kirikut arendama. Ja et see ka nii oli, see tegelikult ju näitab ka tolle aja nimetus, et tookord ei olnud ju üldse tegu Usutuse instituudiga, vaid sellise siis usuteaduse kõrgema katse komisjonina ja ütleme võib-olla siis mõnes mõttes nagu sarnades nõukogude aegsete mingisuguste teadusinstituutide või komisjoonide, kes siis nagu uurivad siis mingit teemat ja tegelevad siis religiooni küsimustega. Aga jah, et eks Jumala ajaloos on ju asjad nõnda, et kui ühed uksed sulguvad ja olukord võib olla väga raske, nii see ju tegelikult sõja ajal pärast sõda oli, siis ikkagi Jumal teeb need uued uksed lahti, annab inimesi, annab häid mõtteid, annab julgust, annab geniaalsust. Et veel kord, et ega siis nõukogude aja tingimustes see instituudi pidamine, sa kõik nimetasid, see nimetati siis ka nagu rahvasuuska konsistooriumiks, mis on kirikuvalitsus. Et ega see üldse kerge ei olnud, aga tõesti tänu Jumalale selle eest ja nende õdede vendade eest, kes siis lõpetasid ja õppisid, et poolt siis nii see vaimulik sõna
mille kuulutamist ette valmistati, aga teiselt poolt siis ka kirikumuusika ju. Tegelikult on olnud selline Ossa instituudi lahutamatu osa, et tõepoolest, et see sõna ja koraal, et need on meile õpetatud tõepoolest ja õpetajaks ka täna. Kas võib äkki välja tuua võib-olla tuntumaid inimesi, kes selle usuteaduse instituudi juures on tegutsenud ja õpetanud, noh, Evald Saagi nimi käis juba läbi, legendaarne õppejõud, aga kes võib-olla veel rahvale tuntumad inimesed on sellega seotud? No see on selline mitte väga tänuvääriv tegevus, et eks ühele võib-olla kõige inimene on nagu rohkem teada ja tuntud ja armastatud ja teisele vähem, aga noh, nii nagu sa ütlesid ka, et võib-olla nagu üldisemalt, kui need tuntumaid ja võib-olla just õppejõudusid ka nimetada, et noh, Uku Masing muidugi Evald Saagist oli juttu, Elmar Salumaa, Robert Kannukene, Herbert Kuurme, muidugi ka siis Jaan Kiivit, nii senior kui junior. Et need on veel teisigi Kalle Kasema, muidugi juba ka sellest ajast, kui sa võisin osas instituudis õppida. Ja see on muidugi nagu hästi hea küsimus selles mõttes, et kui ma mõtlen ka tagasi nendel aegadele, kui mina läksin siis õppima osas instituuti, millest juba saab vaata, et 35 aastat pea, siis tegelikult minu jaoks oligi see peamine otsustus koht, et miks ma sinna jäin, just nimelt need õppejõud. Et ma olin tulnud tipist, hoopis reaalalalt ja see oli ikkagi nagu väga suur vahe, mida ma just kogesin õppejõudade poole pealt, just see kollegiaalsus ja mul ei ole kunagi meelest, kui siis juba esimest päevast alates Herbert Kuurme nimetas siis kõiki kaasvõitlejateks, et kindlasti on olnud seda tunnet, et ühed on sellised kõrged ja targad, et me oleme nagu üliõpiliselt kohe nagu omaks võetud. Meil vandi väga suured lootus, et oh, ka mina ei oleksin väga nõukogude aja lõpus õppima, aga just ka see selline, kuidas siis öelda, ja hästi suur uske lootus, mida need õppejõud tegelikult meisse, kes tookord olid see noored poisid ja tüdrukud panid, et see oli selline väga märkimisväärne ja küllap see on nii nagu Jumalaga ka, et ega siis käske ei panegi kedagi tegema, aga just see armastus, see, kui ka Jumal vaatab lootusega meie peale, et juhuseid me hakkame pingutama ja jooksma. Ja see ütlemine, et konsistooriumis õppinud vaimulikud, et eks see seostuski sellega, mis moodi toona seda õpetud läbi viidi, et oli seal ühes majas kõik koos ja käidi sessioonidena. Kuidas praegu on tingimused mõnevõrra paranenud? No ega jah, siin maises elus päris sellid ühemõttelise asju ei ole, et kõikidel asjadel siin pool kallast on omad plussid ja omad miinused, et kindlasti, mis puudutab sellist akadeemilise teoloogia tegemist ja võimalusi, kui me räägime, ütleme, raamatukogust, ma mäletan väga hästi seda raamatukogust, mis siis selles vanas konsistooriumi hoones oli, kus Harri Rein, tema sõna kõhtmees, vaevalt niimoodi küljega seal vahepeal suutis liikuda, siis täna on meil pääslad erinevatesse suurtesse raamatukogudesse olemas, väga palju kogu see digimaailm on tulnud siin ka meile toeks, aga kindlasti, jah, ma isegi ütleks, et see oleks nagu võib-olla puudus, aga see ongi tegelikult puudus. Sa nimetasid väga toredalt seda, et tookord me olime seal kõik koos, oli siis õppeasutus oli koos, kirikuvalitsus oli koos, kiriku sellised ametisikud koos. Et kindlasti see lõi sellist head omavahelist suhtlemist ja kollegiaalsust, et sellise hea kadedusega ma teinud olen vaatanud metodisti seminaari peale, kus ma olen ka ühise aastaid õpetanud.
et kus siis on see, et on tegelikult siis kool, on siis kirikuvalitsus, on kogudus, kus on selline kompleks. Aga see on selline ideaal, et seda täna meil ei ole, aga ma usun, et jah, need õppimistingimused on meil päris head ja noh, loomulikult siis sõltuvad, et mida õppida, et jällegi kui nüüd rääkida näiteks pastoraalseminaarist ja juba konkreetselt diakoni preesteri kutseks ettevalmistumist, siis siin on loomulikult ka ju piiskopide ja kirikuvalitsuse liikmetega ja kiriku sellise nagu keskaparaadiga ka suurem seos olemas ja noh, lõpuks ega me siis väga kaugel ka üksteisest ei paikne, et üks mäe otsas ja teine mäe all. Ja Tallinn ja Toompea ikka on kõrvuti ka Tallinna ajaloos olnud. Aga nüüd me olemegi juba nimetanud ära siin mitmeid suundi, et lisaks siis sellisele klassikalisele teoloogia akadeemilisele õppimisele oleme nimetanud, et ka kirikumuusikuid koolitatakse ja et on olemas selline praktiline vaimuliku õppe. Et kui nüüd on käimas ka instituuti vastuvõtt, et võibolla siis markeeriksime ka, et millised need võimalused on, et keda siis ja millistel erialadel õppima oodatakse? Võibolla see stilpilt on hea just niimoodi saada, et kui rääkin nagu kahest poolest, et üks on see akadeemiline õppepool ja teine on siis kõik, mis on seotud sellise ameti või kutsehariduse ja õppega ja teenduskoolitusega. Siis akadeemilisel poole peal oleme rõõmselt tänulikult selle üle, et tegu on siis ka riiklikult akrediteeritud siis kõrgkooliga, et meil on olemas rakendus kõrgharidus ja meil on olemas siis magistri tasand ja rakenduslikul tasandil nimetan siis loomulikult seda, mida me oleme ka selliseks kursses instituudi leivaks nimetanud, see on siis luterlik teoloogia ja see oligi siis, võiks öelda, kui me oleme siin täna ajaloos ka nagu tagasi vaadanud, et see tegelikult, mida siis aastakümneid meil õpetati ja õpiti. Aga selline tõesti arm on meil, et ka meil on siis võimalik aastaid võimalik õpida ka õigeusu teoloogiat ja mis on siiski väga märkimisväärne, kuna minu teada see peaks olema selline ka pretsedent maailmas, kus siis evangeelsele kirikule kuuluvas koolis õpetatakse õigeusu teoloogiat ja oleme annud ka viimastel aastatel mitmeid lõpetajaid siis ka õigeusu kirikule ja ma usun, et ekumeenilises plaanis on selline ettevõtmine küll ka väga hea ja ka meie ehk siis need üliõpilased, kes on luterliku nii-öelda raja peal, saavad siis tutvuda ka õigeusu teoloogiga natukene põhjalikumalt. Ja muidugi on siis võimalik ka veel rakenduskõrghariduses õppida hingehoidu. Ja kui me mõtleme ka siis ju praeguse ajale, kus me elame, kus praegu oleme taas kuulnud, kuidas korona on pead tõstmas ja muidugi ka see, mis Ukrainas toimub, me kajuks ei näe ka seal lõppu ja on ilmselge, et see kõik mõjutab inimeste sellist vaimset tervist olemist, siis ka huvi just hingehoiu suuna vastu viimase paari aasta jooksul on, ütleksin, tohutult suurenenud ja eelmisel aastal lausa olime siis ka konkurss ka hingehoiu alale. Ja kui öelda paar sõna ka magistri tasandi kohta, siis loomulikult on võimalik siis luterliku teoloogiga edasi minna magistri õppesse, samuti siis hingehoiuga, tõsime kursust nimetame hingehoidjad ja koonia, sellised ka küllaltki lähedased asjad ja siis veel lisaks siis kristlik kultuurilugu, mis on ka selline päris populaarne kursus meil, mis siis püüab tabada siis öelda siis Euroopa, Eesti kristliku identiteeti vaadata, kuidas Kristus on seda identiteeti mõjutanud, aga ka ütleme sellised muud maailmavaated ja siis religioonid, et see on selline päris populaarne olnud. Et see on siis akadeemine pool, millega me tegeleme ja siis praktilise või siis selle
kutseõppe poole pealt juba nimetatud pastoraalseminaar, siis aastane kursus diakoni ja preestriameti ettevalmistuseks muusikutel. Samuti on siis kaks erinevat tasandit vastavalt siis sellele, mida soovitakse võib-olla õppida. Ja muidugi siis ka viimastel aastatel ja kasutan ka eetrivõimalust ära ka tänada tunnustada head sõpra ja ametivenda Marko Tiitost, kes siis kaks aastat ka koosse täitjana kus instituuti juhatas ja on tehtud ka päris selline miks öelda, hea algatus siis ka USAC instituudi kui kristliku rahvaülikooli arendamise suunas ja see olekski siis suund nagu laiemalt kirikusse ja ühiskonda ja kui vaadata ka USAC instituudi kodulehekülge, et siis seal teeb päris palju kursusi juba, mis on siis juba toimunud ja mis on ees ja kui siis kasutada ka Oberse dekaani Randar Tasumati sõnu, siis see on siin nagu akadeemiline mission. Nii et see on nagu õige lühidalt, millega me siis tegeleme ja püüdes muidugi ikkagi siduda seda akadeemilisust ja praktilisust, sest minu jaoks kunagi teoloogia ei ole väga hästi tahtnud kabinetis või kuskil sahtli pimedas vaikuses elada, et seal ta ei ela ja ei hinga hästi, et ta tahab ikkagi välja teenima, nii nagu varem nimetatud ka Elmar Saluma ütles, et teoloogiat on vähemalt seda teoloogiat, mida me instituudis õpime ja õpetame, võimatu kuidagi kirikutööst ja teenimisest lahus vaadata, nii et kirik ja teoloogia ja see teooria praktika ja akadeemilisus ja teenimine, need jäävad ikka ühes koos. Võibolla peaks korra nimetama veel selgitavalt ära ka selle, et kui oli juttu, et nii diakoni kui preestri kutseõppe on selline aastane kursus, et siis võibolla, kes väga kursis ei ole nende kirikuasjadega, et ikkagi on vaja ka see akadeemiline haridus selle alla, et päris nii ei ole, et tuleb nüüd täna mõte, et läheks õpiks vaimulikuks aastaga, oledki juba ordinatsiooni kõlbulik. Et milline see teekond on, et üks inimene võiks Luteri kirikus ka vaimuliku ameti poole pürgida? No meie Jumal on armuline ja heatahtlik ja kui seda küsimust seadsid, mul tuli kohe üks ametivend meelde, kes nimelt tuli USAC instituuti kohe selle mõttega, et ta saab siis aastaga preestriks ja kus juures ta seda mõttes kunagi loobunud, nii et ta iga aasta käis ja koputas pastoraalseminari uksele ja küsis, et kas ta võetakse sisse ja loomulikult ta võeti alle sisse siis, kui tal oli magistrikraad käes, nii et selliseid inimesi on olnud ja täna just tagasi kirjutas juhtkirja USAC instituudi kodulehele üks mõte, mis ma püüdsin ka rõhutada, et võibolla teinekord meil ei olegi nagu päris selge, me ei suuda seda kuidagi enda jaoks ka võibolla mõtestada, põhjendada, et miks me tuleme, aga Kristus kutsub meid ja täpselt nii nagu ta kutsub ju kõiki enda juurde, kutsub ta meid õppima ja teenima ja võibolla hiljem me hoopis saame aru, miks ta on meid kutsunud, et see kutset tuleb usaldada ja eksamite siis katsutakse see kutse läbi, aga kui see teed nagu lühidalt kirjeldada, siis Luteri kiriku jaoks on alati haritud vaimulik, on nagu väga tähtis ja noh, mis on ka ju loomulik ja mõistetav, siis esimene aste on ikkagi siis bakalaureuse või rakenduskõrgharidus siis teoloogias. Sinna siis järgneb teoloogia spetsialisti, ehk siis noh, meie mõistes siis luteliku teoloogia komponent siis kaks aastat ja kui siis viis aastat on edukalt selja taga, siis on pastoraalseminaar, siis mida võiks siis nimetatakse, arsti nimetatakse näiteks residentuuriks sinna veel otsa, et see on kuus aastat sellist tõsist tööd ja ometi kui see kuus aastat on ka ära, siis me võime öelda, et see on siis selline nagu raamatu sisukorra läbilugemine, et siis tuleb hakata seda raamatut nagu otsast peale lugema ja kui veel väga hästi läheb, siis tuleb seda hakata kirjutama ja mitte siis nagu me kirikus teeme ainult sulega paperile, vaid
vaid hoopis ühe teise vahendiga inimese südametesse. Et selles mõttes see on jah selline nagu päris pikk teekond, aga ma mõtlen ka viimastel aastatel tagasi meie õppijatele, et tahaks ikkagi väga tunnustada, sest me nagu kiriklik amet ja teenimine on ju läinud ikkagi nõnda, et ei ole, et see on pigem juba harme kirikus, kus inimene 100% kogu see tööd. Et ta on siis kas kuskil kolmandas sektoris või riigiametis ja meil on järjest rohkem neid õppijaid, kes siis tegelikult säilitavad oma positsiooni kuskil firmas või seda juhtides ja nad teevad selle õppuse ja õpetuse läbi ja pärast siis tulevad ka kiriku tööle. Et see on nii nagu kunagi toredat, et Tiit Salumäe piiskop on nimetanud kahte mudelit, on Peetruse mudel ja Pauluse mudel. Et üks siis ikkagi pühendas täielikult ja noh, teine pühendas ka täielikult, aga ei ka telke tegema. Ja võib-olla just see ei ole nagu üldsegi nagu halb. Teine me kipume nagu rääkima, et kui ajad alvad, et ei ole võimalik enam täiskohaga erinevate põhjusteleks kogudes töötada. Aga võib-olla see, kui me töötame mees firmas või riigiametis, ikkagi loob neid sidemeid ja paneb meid sellesse missiooni olukorda ka paremini vaimulikena. Nii et kindlasti see lihte ettevõtmine ei ole, aga koos siis toetavate õppijatega ja muidugi koos Jumala armuga, et on ta ikkagi tehtav. Nii et see seltskond, kes seal instituudis õpib, on ikkagi päris mitmekesine, et ei ole nõnda, et on ainult otse keskkooli pingist tulnud noored sirged poisid-tüdrukud, kes tahavad saada kirikutööle, vaid on ikkagi päris läbilõige ühiskonnast või kuidas seda kirjeldada, mis rahvas seal liigub? Sa ilmselt ütled päris täpselt, aga muidugi neid noori poisse ja tüdrukuid, kes gümnaasiumist tulevad, nii tahaks näha küll. Mul ei ole absoluutselt mitte midagi vanemate tulijate vastu ja tegelikult siis keskmine vanus täna uus õpil on 46 aastat. Aga on ka päris selge, et kui inimene on 46, ta teeb oma kraadid ära, et siis no, ei saa oodata, et temast oleks õppejõud ja selline võib-olla dialoogiga süvitsimine ja kindlasti saab oma suure ja kordumatu panusse ka koguduse ellu anda. Et selles mõttes on muidugi hästi kahju, et meil noori on vähe ja see on praktiliselt kõikide selliste kirikule orienteeritud õppeasutuste probleem ja raskus, aga nagu ka täna intervjuul on mitu korda välja tulnud, et asjad on terviklikud ja on head ja halvad pooled sees, et kui inimesed toovad kaasa oma eelnevad kogemused, oma elukutsed, oma usulised kogemused, oma õppimise kogemused, meil on olnud inimesi, kes on doktorikraadis näiteks mõnel muul alal ja tuleb, eks ole teoloogiat õppima, et see on ikkagi väga-väga tore. Ja noh, ma ütlen samas, ma ju saan ka väga hästi aru, et noor inimene ju ikkagi ta mõtleb oma pereloomisele, meesterahvana ta mõtleb ju ka pere ülalpidamisele, sissetulekule, kindlasti naisterahvana ka. Ja täna ju me kõik teame, et me kogudused siiski seda ei võimalda sellise viisil, nagu see võib-olla no, 20-30 aastat tagasi tegelikult oli. Aga nii selles, see on ka veel üks selline nagu pluss siis, kui naljaga poolek süüsikult nagu tõsiselt öelda ka nende küpsemate tuli jäte jaol või puhul, et ka see majanduslik kindlustus ja sissetulekud neil on ka mujal ja selle tõttu ütleme, ei ole ka seda niisugust koormust ka siis kogudusele. Nii et aga jaa, sul on kindlasti õigus, et eks ta selline läbilõige ongi ja eks ta on ka nagu kogudus meil, et ongi hästi erinevad õppijad ja loomulikult, et kui need erialasid on palju, siis ei tähenda, et kõik tuleksid nii nagu ütleme, noh, nõukogude ajal oli kindlasti siis preestri või diakoni ametisse, aga kui nad tulevad kirikuga seotud ametitesse, võib-olla saavad teadmist tarkust juurde, et olla noorte töös või pühapäevakooli töös, vaidata majandusasjadega kaasa või siis olla sellised, mõtleksin siis õpetatud ja tunnistavad kristlased,
oma igapäeva elus, selles silmalikus elus, eks ole. Nii et selles mõttes jah, et kindlasti Usuteaduse instituuti esimene ülesanne on valmistada vaimulik meie kodukirikule, Eesti evangeelse luterlikule kirikule, aga kõik need kaasuvad tegevused, kindlasti neid ei saa siis ka alahinnata, et need ühel või teisel viisil ikkagi aitavad seda Kristuse ülesannet evangeeliumi kuulutustel või ühiskonnas. Nii et kui keegi tuleb õppima Usuteaduse instituuti, siis ootab ta täiesti tore seltskond, aga mis võiret, mis moodi see elu seal üles ehitatud on, et kas peab arvestama sellega, et esmaspäevast reedeni 8-5 on kõik aeg loengute ja seminaridega täidetud või kuidas see õppetöö seal välja näeb? No kui läheb hästi, siis on 5, aga üldse läheb kauem. Nii et see õppetöö on jah siis sellises õppesessioonides meil jagatud ja kui me siin tagasi rääkisime ka, et meil on see küpsemad inimesed õppimas, siis see on iski selline nagu eelis, sest väga raske on ikkagi tulla tema pere, kelle pered on olemas või töökohast ära, kas või ütleme noh, paariks kolmaks tunniks igal päeval, aga ütleme 6 korda need 4 päeva leida, et see on ikkagi natuke lihtsam, aga jällegi nagu keerulisem on ta selles mõttes, et see aine kava ja aine maht tegelikult on ikkagi täiesti ekvivalentne siis päevase õppega. Mis tähendab, et meil õppijad, mis ütleksin, et nad saavad sellise kontsentraadi või orientatsiooni meil kätte, aga see tegelik töö kirjandusega koduste tööde valmistamine, et seda tuleb ikkagi ka no, eelkõige siis mujal teha, aga ja see viis veel kord siis silmas pidades, et meie õppijad on sellised küpsemad inimesed, et see õigustab ennast paremini jälle kui noortest rääkida, kui me näiteks räägime Tartu Ülikooli teoloogia teaduskonnas, siis on selge see, et noortel inimestele sobibki statsionaalne paremini, neil tihti peale ei ole veel peret olemas, neil oma töide tegemisi olemas, et see nagu sobib paremini, aga siis hiljem selline sessioonõppe muidugi on õigustatud ja kui veel rääkida sest paarist viimasest COVID-i aastast, no siis on väga palju tööd, mis me oleme siis virtuaalselt ära teinud, aga jällegi teistpidi on see kogemus meil ka väga selge, et me oleme ka, ma arvan, me kõik oleme väsinud üksteist ennast vaatamast, eks ole ekraani tagant, et seda enam me tunneme rõõmu sellest, kui me saame ka füüsilt kokku, aga muidugi meie elu lahutamatu osa on vaimulik elu ja see on ikkagi see, kus see teenimine algab, ka kus teoloogia algab, nagu juttu oli, kus me seda teoloogiat mõistame, mõtestame, kasutame, et selles mõttes siis on meil ka head võimalused, meil on kena kabel olemas, muidugi sinna kabelisse me enam kaugelt sisse ei mahu, meil on ka kabel on, kutsun ka kabelt vaatama, meil kabel on saanud täiesti uue väljanägemise, meil on ka suures osas instituudis siis siseremont käimas või eeti ka tehtud, et see on selline natukene saanud teist hingamist endale juurde ja kui ütleme siis nagu veelgi detaili minemaalt rääkida, kui akadeemise õppe puhul me siis piirdume no, sellise suuremat sorti lõunapalvusega, siis kui nüüd olla pastoraalseminaris, siis on osa 3 korda on siis palvus päevas. Et see on just ikkagi väga oluline ja see on instituudi eripära ja ma olen väga korrektorina püüdnud seda rõhutada ja hoida, et just see vaimulik pool, see kiriklik pool, see vaimulik disipliin heas mõttes, vaimulik elu, vaimulik rütm, et see oleks see meie aluseks, sest tõepoolest me ei õpi ju teoloogiat kui religiooniteadust, vaid me õpime seda kui elava Jumala sõna, mis nõuab vastamist, ootab vastust, usu vastust me enda elus ja kui me räägime kiriklikust teenimisest, siis see suunab meid ju teenima ja Kristuse sõna edasi viima. No, siin maailmas ei saa kuidagi mööda küsimusest, et mis see maksab. Eriti erakõrgkoolide puhul
ilmselt on ju vaja mõelda ka siis õppemaksule ja kuidas need asjad on korraldatud. Jah, et see on üliõpilaste vaates ja muidugi selline natukene keerulisem kui isegi mitte ebameeldivam pool. Aga samas on ka kogemus olemas, et ega ma ei oskagi kohe nagu nimetada ühtegi sellist üliõpilast, kes siis tuleks ütleks, et rahaliselt on nagu raske ja et me ei ole leidnud mingisugust nagu lahendust siis selle üliõpilase jaoks, sest et tõsi, me siis räägime õppeaastast cirka 2500 eurot, mis on noh, Eesti mõttes on ju päris suur raha. Aga siin siis, kui õppija on siis Luteri kiriku soovitusega või õigeusu kirikust, siis on 25% võimalik siis saada soodustust ja loomulikult alati saame siis ka individuaalselt vaadata inimestele. On võimalik siis ka neid maksmisi siis iga kuu teha või ka ajatada. Ja peale selle meil on ka mitmeid fonde olemas, alustes jäävalt Saagi fondist, lõpetades siis näiteks Luteriku maailma liidu võimalusteni. Nii et me oleme ikkagi neid võimalusi leidnud ja muidugi tahaks ikkagi meenutada ka seda viisi, kuidas siis 60-70-ndatel, veel ka 80-ndatel finansseeriti, kus instituuti õppijaid ja tookord ei olnud muide üldsegi selline harv tava kui kogudused otse, siis omasid stipendiaate. Mina näiteks mäletan, lugedes Vastseline kiriku arhiive, siis Vastseline kiriku kogudus siis maksis Jaan Kiivit nooremale stipendiumit iga kuu. Ja mis oli siis tolla aja vääringutas ikkagi väga arvestatava palgaga oli tegu. Nii et seda rahateemat nagu võiks resümeerida sellisele viisil, et loomulikult see on selline natukene keerukas teema, aga kindlasti ikkagi väga julgustaks, et kui see selge kutse on olemas ja eks ka vastuvõtu ajal seal kutset saab ka nagu täpsustada ja läbi katsuda, et kui jumal on ikkagi kutsunud ja oled see kutsele vaatamas, et siis jumal kannab poolt ka nende finantsid ja nende lahenduste eest, et need asjad tegelikult, et noh, tõesti nüüd ka juba veerand seda aastat usens instituudis töötan on võin öelda, et need on kõik sellised lahendatavad asjad. Neid täpsemaid summasid saab ju tõesti vaadata instituudi kodulehekülje pealt ja tõesti, et kui on ikkagi vaja, siis saab läbi rääkida. Aga nüüd nimetasid ka, et sisseastumise ajal saab veel kutset kaaluda, et millal see sisseastumise aeg siis on. See on teid sukse ees, et nüüd esimesest augustist kuni 15. Me siis võtame dokumente vastu. Ja taas võib-olla ei kasuta ka lihtsalt rääga selleks, et nagu täpsemalt rääkida, mis ja kuhu, et te poolest, et tuleb minna lihtsalt meie koduleheküljele ja avada rubriik sisse astujale. Ja seal on ka hästi vahvad uued videot, meil üleval võib ka neid vaadata, uuemad ja vanemad videod on ka seal olemas sisse astud. Ja iga siis õppetasand ja suuna kohta on väga selgelt siis ära toodud, et millised on need paperid ja millised on siis ka need eksamid või katsed ja millised on need kuupäevad, et selle informatsiooniga vist teist ei hakkaks ka vaevama, aga just lkui.ee on siis aadress lkui.ee ja loomulikult ka mulle rektorina võib alati eristada 509-0011, 509-0011, et saan siis ka küsimustele alati vastata ja võib-olla ka nõu anda ja koos Jumala palet otsida ja palvetada nende asjade üle. Nii et augustikuu on just see aeg, kui saab selle teema ette võtta, et erinevad mõneski kõrgkoolist, kus juba on lõppenud need vastuvõtu asjad, siis instituudis seisab see ees ja julgustame kõiki täpsemalt siis uurima ja mõtlema nende teemade peale. Aga suur tänu, Ove Sander, Usu Teaduse Instituudi rektor, selle ülevaate eest
soovime õnnistust nii instituudi perele kui ka kõigile, kes kaaluvad sinna veel selle perekonnaga liitumisele. Ja mina tänan samuti Toomas sind ja kõiki, kes on meiega ja saavad olema meiega ja tänagi ikka Jumalat selle kooli eest, mis on ime ja mis on arm ja kuigi vajadusi võib olla väga erinevaid, aga viimasena on meil nüüd üks vajadus, see on Jumala õnnistuse järele ja seepärast ka rektorina hindan kõige rohkem, kui me koos palvetame oma kooli pärast, sest kooli tulevik on meil kiriku tulevik on meil maa ja rahva tulevik, nii et suur tänu teie eespalvetest ja õnnistad suvi jätku. Aitäh!